Wabihi nasta'inu ala umuri dunia wa din. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a wala. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur dan puji kita panjatkan kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala yang menganugerahkan nikmat kesehatan, kelapangan masa. Mudah-mudahan kita termasuk mendapat hidayah inayah daripada Allah subhanahu wa ta'ala, insyaAllah. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang saya muliakan, Bilal-Bilal, imam-imam, edik surau tuan-tuan yang hadir dalam halaqah pengajian kita ini. Senantiasa kita pusatkan hati kita mencari ridha Allah subhanahu wa ta'ala supaya kehidupan kita tidak sia-sia di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Karena sesungguhnya kehidupan ini bukan tempat bergurau, adalah tempat mencari setiap waktu, setiap detik mencari ridho Allah subhanahu wa ta'ala. Pada pertemuan kita ini kita akan tengok hadis Nabi kita Muhammad SAW yang ada dalam Sunan Ad-Dairami. Akhbarana Al-Hakam bin Al-Mubarak amba'ana Al-Walid bin Muslim amba'ana Al-Walid bin Sulaiman an Ali bin Abi Yazid an Qasim an Abi Abdurrahman an Abi Amamah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam satakunu fitanun yusbihul rajul biha mu'minan wa yamsi kafirun illa man ahyahu Allahu bi ilmi. Selagi akan datang fitnah. Apa dia? Fitnah pada waktu subuh seorang laki-laki di Islam, petangnya sudah kafir. Ini orang yang beriman dia takut. Tapi kalau orang yang main-main dalam hidup ini dia tak pedulilah, macam lalat lalu dekat muka dia. Ini yang paling kita takut Tuhan. Siapakah yang ditujukan hadis itu? Kena kita hati-hati Tuhan. Saya paling takut saya ini. Satakunu fitanun yusbihul rajul fiha mu'minan. Pada waktu pagi dia beriman, wa yamsi kafirun, tapi petang sudah kafir. Illa man ahyahu Allahu bi ilmi, terkecuali mereka-mereka yang Allah hidupkan hati mereka dengan ilmu. Hati-hati, saya takut sangat di sini. Oleh itu tuan-tuan, setiap langkah kita yang dipesankan Hasan Al-Basri, buatlah sesuatu walaupun sesuatu tadi akan tersembunyi dan terang, mencari ridho Allah. Sebab kamu tak tahu ibadat yang Allah terima di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Adakah kamu sudah yakin solat kamu sudah diterima? Ada jaminan? Tidak ada jaminan. Adakah kalau sekiranya kamu yang ketika disuruh di masjid sudah ada diterima Allah? Ada jaminan? Tidak ada jaminan. Kalau sekiranya kamu pergi umroh, adakah umroh kamu diterima Allah? Ada jaminan? Tidak ada jaminan. Kalau sekiranya kamu haji, adakah haji kamu sudah yakin kamu diterima Allah? Tidak ada jaminan. Tuan-tuan, itu kata Hasan Basri, buatlah sesuatu perkara walaupun sekecil mana, kita tak tahu mana ibadat yang Allah terima ibadat kita. Kemudian pada hadis yang lain, saya tak baca panjang hadis ini, Udu aliman au muta'alim. Daftarkan diri kamu pada waktu pagi orang yang alim. Berpagi-pagilah kamu dengan alim au muta'alim. Kalau sekiranya kita tidak alim, apa dia alim? Orang yang berilmu, diajarkan, diamalkan. Tak cukup orang yang berilmu tetapi tidak beramal. Tak cukup. Orang yang berilmu dan diamalkan, au muta'alliman, atau orang yang belajar. Dua keadaan tuan-tuan. Yang pertama aliman, orang yang alim, dan yang kedua muta'allim. Wala taghdu bima baina dzalik, fa inna ma baina dzalik zahilun. Kata Nabi, hati-hati, waspada, berjaga-jaga, tadabbur, ta'ammul, pikirkan elok-elok. Sesungguhnya tempat tadi ada tiga. Satu alim, muta'allim. Tempat yang ketiga jahil.
Tempat keempat tadi. Wa innal malaikata tabasatu ajanihataha li rajulin ghadaya wa tagil ilmi min ghadabi ma yasna'u. Sesungguhnya orang yang belajar, orang yang alim apabila berada di dalam majelis ilmu, daripada rumahnya telah diarak malaikat, dikembangkan sayapnya. Bagi seorang laki-laki ataupun perempuan yang berjalan daripada rumahnya ke majelis ilmu, betapa besarnya, mulianya di sisi Allah Subhanahu wa taala orang yang mencari ilmu. Cuma tidak dijelmakan di atas dunia tentang barang akhirat. Kalau sekiranya dinampakkan malaikat mengarak jadi escort kepada orang yang mencari ilmu, dunia ini akan tenggelam, tuan-tuan, sebab sayap malaikat menutupi daripada masyrik sampai maghrib. Dunia ini tak layak. Apa di dunia? Azallu minal zalil. Paling hina adalah dunia. Tapi disebab dunia ada yang khianat, ada yang bertengkar dan yang lain-lain. Tempat yang paling hina. Wa ashikuha aqallu minal qalil, dan keseronokan dunia paling sedikit daripada yang sedikit. Kita berada di atasnya sekarang. Kalau kata Sofi, zaipatun wa tullabuha kilab. Itu ahli sub mengatakan. Dunia adalah bangkai yang berulat, yang sangat kotor. Berada kita di atasnya sekarang, tuan-tuan. Oke, di antara yang alim dan muta'alim, di tengahnya jahil. Maka sesungguhnya yang sangat dunia ini menjerit, sangat berat menanggung, apa dia? Orang yang alim tetapi tidak beramal. Sangat berat dunia menanggung orang yang alim tetapi tidak beramal, menjadi punca segalanya rusak. Yang disebut Nabi, kamu berada di akhir zaman, kamu akan melihat lidah yang fasih mengeluarkan hadis, mengeluarkan Quran, dan beribu-ribu orang yang mendengar ceramahnya tetapi dia tidak beramal. Ini kata Nabi, lakang bil lakang adalah pemusnah akhir zaman. Dia tak buat. Kemudian yang kedua, beban yang berat di atas dunia, al-jahil yang malubi ilmi. Jahil tetapi dia tidak mengetahui apa yang dia buat. Huma amrun azim, kata Syekh Burhanuddin dalam kitab akhlak. Kata dia, inilah perkara yang paling berat yang di bawah bumi yang ada di hadapan kita, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, saya berpesan diri saya, hadis tadi bukan ditujukan kepada Tuhan, kepada kita semua. Kepada kita semua, daftarkan diri kita orang yang alim, kalau tidak muta'alim. Tempat yang ketiga, jahil. Tarik keempat, tuan-tuan. Kalau sekiranya orang yang jahil melakukan amal, amalnya sudah tentu tak diterima. Amaluhu mardudatun la yuqbalu, tidak diterima. Sebab sesungguhnya Allah adalah cantik, maha pengasih. Jadi kita tak boleh bermain-main dengan dia melakukan ibadat. Dapatkan sesungguhnya, baru minta ampun dengan dia. Jangan main-main baru minta ampun. Itu semua adalah permainan munafik. Oke, tuan-tuan ya. Jadi kita renungkan hadis ini. Kemudian macam mana orang yang menuntut ilmu tadi? Orang yang beramal malam, tak tidur semalam, kemudian pada siangnya dia tutup mulut, tidak makan, maksudnya berpuasa, siang malam beribadat. Sesungguhnya kata Nabi, itu sangat sedikit dibandingkan dengan orang yang berilmu dan belajar. Masih rendah lagi. Itu yang disebut abid, orang yang kuat beribadat. Walaupun dia malam, dia tak tutup mata sebab beribadat, bertahajud dan amal-amal yang lain. Kemudian pada siangnya berpuasa, malam beribadat, siang berpuasa, bermakna siang dan malam dalam ibadat.
Tetapi kata Nabi, lagi mulia orang yang alim. Itu jauh lagi. Pada suatu ketika Muhammad Rasulullah SAW keluar daripada masjid, dia nampak iblis. Setan tak boleh sembunyikan dengan Nabi. Dia nampak iblis di pintu masjid tadi. Apa hang buat di sini? Saya nak masuk ke dalam sebab ada orang yang kuat beribadat, iktikaf, sembahyang sujud, rukuk sembahyang sujud. Aku nak jumpa orang tu, nak ganggu dia supaya dia syirik kepada Allah. Tetapi aku takut orang yang tidur ni, ada yang tidur dekat pintu tu. Kata Nabi, kenapa takut dengan orang yang tidur? Sedangkan di sana orang beribadat. Sebab orang yang tidur tadi adalah orang yang alim. Bermakna, dia takut, kata dia, melewati orang tadi. Apabila dia lewat di sini, apabila terbangun orang yang berilmu tadi, dia akan jaga orang yang abid tadi, supaya jangan menyimpang kepada tempat yang lain. Oke tuan-tuan, jadi hati-hati dalam perjalanan yang pendek ni. Kalau sudah 40 tahun, kata orang Arab, syekh, sudah orang tua. Kalau 40 tahun, maksudnya kejahatan dia mengalahkan kebaikan dia, bermakna sudah ada tersedia kunsirnya di dalam neraka. 40 tahun tuan-tuan, bukan 70 tahun ya. 40 tahun, kalau sekiranya kejahatan dia mengalahkan lagi kebaikan dia, dia telah tempah kursinya di dalam neraka. Itu bukan menakutkan supaya kita tadabbur, ingat. Sebab dunia ini bukan main-main nih. Allah bagi dunia ini udara semua, cahaya, bukan main-main, akan dihisap di hadapan Allah. Siapa yang dihisap? Insan tadi. Siapa insan tadi? Banyak lari. Siapa insan tadi? Banyak sifat-sifat sehingga mereka lupa kepada pencipta di Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah yang akan diseret di padang mahsyar. Orang yang menerima banyak nikmat, diberikan segala kelempak anggota, tetapi tidak bersyukur kepada Allah. Inilah yang akan ditarik besok di Qadi Rabbul Jalil, di perhisapan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab sudah ada semua. Telah didatangkan Rasulnya membacakan kitab Al-Quran wahyu. Setelah itu ada hadis. Setelah itu adalah tabi'in, sahabat. Kemudian tabi'in sampai kepada para ulama. Namun dia lari, maka inilah yang akan dihukum di hadapan Allah SWT. Sebab sudah cukup persediaan tapi tidak digunakan. Dia tak pakai. Oke tuan-tuan. Jadi jelas menunjukkan sesungguhnya orang yang mencari ilmu tadi adalah di darjat yang paling tinggi. Matinya orang yang mencari ilmu dan orang yang alim adalah dunia menangis, meratapi kematiannya. Sebab sudah kurang orang yang belajar dan sudah kurang orang yang alim. Oke tuan-tuan, jadi kita sama-sama renungkan hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kita dapat manfaat, dapat kita beribadat. Karena sesungguhnya perjalanan akhirat ini adalah satu perjalanan yang luar biasa tuan-tuan. Kalau kita tayangkan di dunia ini, tidak ada yang dapat bangun tentang mahsyar. Buat tidak ada yang mampu bangun. Betapa hebatnya di sana. Kalau sekiranya hati kita tidak terlantuk, bermakna dia berpenyakit. Kalau hati kita diceritakan tentang pertemuan dengan Allah, padang mahsyar, perhisapan di Qadi Rabbul Jalil, pertimbangan Allah Subhanahu Wa Taala, hati dia tidak takut, bermakna hatinya tadi berpenyakit. Apa ya panjang-panjang cerita tuan-tuan, bermakna kalbunya rusak. Kalau setakat sembahyang, siapa boleh buat? Puasa boleh buat, tetapi kalbun tadi rusak. Dia tak sampai. Kalau kaum Khawarij, kata Nabi, tidak dapat ditandingi kaum Khawarij beribadat. Baca Quran tuan-tuan sampai lidah dia keluar masuk sampai lebam, rusak lidah. Sebab terlalu baca berzikir dan baca Quran. Tapi bacaannya tadi setakat daripada tekak sampai kepada lidah. Kata Nabi, itu ahli neraka. Sebab hatinya tak pernah tersentuh.
Itu yang disebut Nabi kita Muhammad SAW. Karena setakat sembahyang, rukuk sembahyang, itu memang keperluan, tetapi hatinya tidak berubah. Kalbunya tidak berubah. Ini yang paling kita takut. Aku tak melihat ketampanan kamu, aku tak melihat segala-galanya, aku pandang kepada kalbun. Sebab itu yang aku jadikan yang tidak pernah khianat dan tidak pernah berbohong, hati. Maksudnya hati kita ini yang ditengok Allah Subhanahu wa taala. Kemana dia pergi? Inna fil jasadi mudghah. Di dalam diri kamu ada seketul daging. Wa idza salahat salahal jasadu. Kalau oke dia oke dah. Wa idza fasadat fasal jasadu, rusak segala-galanya. Jadi ini ya perjuangan kita tuan-tuan, macam mana hati kita ini supaya kita dapat bungkus mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Macam mana hati kita supaya kita dapat bungkus terpusat mencari keridhaan Allah SWT. Kita hanyutkan sifat-sifat mazmumah, kita bungkuskan dengan sifat-sifat mahmudah. Apa dia? Dengan ikhlas, tawadu, dan sifat-sifat yang lain. Bungkuskanlah dia. Kalau antum dapat bungkus, insya Allah kamu datang kepada Allah biqalbin salim, dengan hati yang sejahtera. Itulah yang aku nak, kata Allah Subhanahu wa taala. Oke tuan-tuan, jadi hadis tadi jelas bagi kita, sesungguhnya orang yang mencari ilmu tadi di tempat yang mulia, di makam yang mulia. Apa mulia? Sesungguhnya malaikat telah mengarak daripada rumahnya, mengawal orang yang mencari ilmu tadi. Tabasutu azanihataha, dia kembangkan sayap-sayap dia sebab terlalu gembira kepada orang yang mencari ilmu. Kemudian pada hadis yang lain terlalu panjang tuan-tuan, masa kita pun tidak cukup. Kata dia, siapa-siapa yang mencari ilmu apabila sudah di majelis ilmu tadi, wa innal malaikata la tad'u azanihatiha li talabil ilmi. Sesungguhnya apabila sampai titik majelis ilmu, malaikat-malaikat tadi telah menurunkan sayap-sayapnya, tanda menghormati orang yang mencari ilmu. Itu sebabnya tuan-tuan, kalau kita tidak beradab waktu mencari ilmu, takut mati su'ul khotimah. Kenapa? Pada ketika itu malaikat sudah hadir. Sayap dia yang cantik, yang hebat, maka dia telah tutup sebab menghormati orang yang mencari ilmu. Tiba-tiba kita tidak beradab, itu yang disebut dalam kitab Ta'lim, ini yang disebut anjing maknawi. Malaikat tidak masuk ke rumahnya waktu nak mati, malaikat rahmat tak masuk. Inilah dia hadis tadi menunjukkan sesungguhnya wa innal malaikata la tad'u azaniyati ridha li talabil ilmi. Sesungguhnya malaikat telah hadir ke majelis ilmu tadi, dan sayap dia tadi sudah dikembangkan waktu berjalan, kemudian sampai ke majelis ilmu dia tutup sebab menghormati orang yang mencari ilmu, penuntut ilmu. Tuan-tuan sedar tak sedar sekarang, sesungguhnya kita sudah dihadiri malaikat dan sayap-sayapnya sudah ditutup karena menghormati ilmu. Kalau sekiranya kita di sini di celah-celah ini tidak beradab, bermakna kita lebih daripada malaikat. A'udzubillah, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Saya dulu waktu mengaji mantik di dalam pondok, dulu mantik Balaghawayan, itu satu ilmu bagi saya yang paling susah, sangat berat. Jadi saya minta izin kepada tuan guru tadi, kalau sekiranya tidak dapat saya tumpukan, tetapi dia ada bagi pilihan. Kalau sekiranya kata dia tak dapat, jangan dipaksa. Sebab kita paksa-paksa pun tak boleh masuk. Ilmu ini adalah satu ilmu yang susah, ilmu mantik bayan balagha tuan-tuan. Satu ilmu yang bagi saya luar biasa cabaran dia. Bayangkan tuan-tuan kalau kita bahaskan bismillah tadi dengan ilmu mantik bayan balagha, bismillah saja sampai 6 bulan. Mana nak tahan? Saya tuan-tuan masuk, kemudian saya lari. Saya tak tahan, saya tak paham. Jadi saya nampak kekayaan ilmu tadi, bermakna bismillah saja tadi sampai 6 bulan dibahaskan tuan-tuan. Mulai daripada sembahyang,
Isya berakhir jam 3 pagi, kadang-kadang jam 2. Jadi baru, bila saya tengok tadi, jadi muhasabah kepada diri saya cuma tahu Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang pengasih penyayang, tetapi saya rasa sudah saya berada orang yang berilmu. Bila saya nampak, na'udzubillah, pembahasan dia. Jadi tuan-tuan, yang saya pesan kepada diri saya, kepada tuan-tuan, cari ilmu. Cari ilmu supaya dapat diamalkan, supaya ada kesaksian sebagaimana yang disebut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan maksudnya main-main dalam hidup ini. Kalau 4 tahun berapa lagi bagi dia? Berapa bagi dia lagi? Contoh dia yang Allah bagi. Dapatkan, maksudnya sungguh-sungguh menggunakan masa yang ada ini sebagaimana yang berlaku kepada Ibrahim ibn Adham, seorang yang sangat hebat, yang punya kerajaan, kekayaan yang luar biasa, sehingga apa dia berjalan di kanan kiri dia mesti ada yang mengawal. Waktu itu pikiran dia tidak tenang, risau malam, risau. Pada suatu ketika dia keluar berburu. Pada hari itu tidak ada nampak burung yang nak ditembak. Tak jumpa satu hari. Sehingga dia keletihan, maka dia berhenti di bawah satu pokok. Kemudian waktu dia buka roti, kelaparan, maka datang burung sambar makanan tadi dia bawa. Sehingga Ibrahim ibn Adham tidak makan. Maka dia mengatakan, sesungguhnya aku mencari burung sepanjang ini, tidak jumpa, datang pula burung mencuri makannya. Maka dia terlalu marah. Maka dia naik kuda dia cari kemana burung tadi pergi. Maka dia nampak satu bukit yang kecil, kemudian naik, kemudian telah dia hunus anak panah dia nak menembak burung tadi. Apabila sampai di bukit tadi, dia nampak seorang laki-laki yang terikat tangannya, terikat kakinya. Maka burung tadilah bagi makanan dia setiap waktu. Maka dia berkata kepada orang tadi, kenapa kamu duduk di sini? Saya seorang peniaga, tetapi telah dirompak. Kemudian dicampakkan saya ke atas bukit ini, maka burung inilah yang membagi makanan saya sudah berhari-hari. Tiap time makan datang, tiap time makan datang. Pada ketika itu, bergerak Ibrahim ibn Adham, sesungguhnya selama ini telah aku mencari barang yang palsu. Dia campak semua harta-harta dia, sesungguhnya unta-unta yang banyak, maka dia serahkan kepada pembantu dia. Ini kamu ambil semua segala-galanya. Kemudian apabila dia pulangkan semua, barulah kolbunya hidup. Disebut Ibrahim ibn Adham, seorang wali. Apabila dia pergi ke Mekah, maka dia tidak meminum air Zam-Zam. Sehingga orang mengatakan air Zam-Zam air yang mulia. Daripada Irak kamu datang ke sini jauh, kenapa tidak minum air Zam-Zam? Maka dia mengatakan, kalau sekiranya aku bagu gayung ataupun timba saya daripada Irak, saya akan minum. Tetapi timba-timba yang ada di sini adalah subhah. Begitu dia, setelah dia serahkan diri dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka disebut namanya sekarang sampai abad ini diabadikan sampai kiamat, Ibrahim ibnu Adham, orang yang soleh. Daripada yang kaya raya menjadi orang yang soleh, sebab kolbunya sudah hidup bercantum dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kita nak cari tuan-tuan. Kalau sekiranya kita berada di tempat, cantumkan kolbu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau sekiranya berada dalam kereta, cantumkan kolbu, jangan lupa zikir dengan dia, sekurang-kurangnya suratul Ikhlas. Bila ada bermakna di dalam restoran, cantumkan kolbu dengan Allah. Bila kita berada di dalam surah, cantumkan kolbu dengan Allah. Maka inilah yang disebut, yang dapat mutma'inna qalbuhu bi zikrillah. Itu kita nak cari. Dapat tak dapat, kena usahakan tuan-tuan. Dapat tidak dapat, kena kita ikhtiarkan. Oke tuan-tuan, mungkin saya buat hari itu ada kita perbincangan tentang kita usul fiqh. Jadi saya kemukakan sedikit melalui kitab Perbahasan Mazhabul Arba'. Jadi kita akan dengar, akan kita tengok, kemudian apa yang patut ditanya, kita tanya.
Jangan bila ada masalah, bila ditanya, aku tak paham, kata dia. Itu pelik. Bila ada masalah dalam sholat, yang berlaku di dalam sholat, benda ini sudah diterangkan, tetapi bila ditanya, kadang dia tak paham. Ini kan benda-benda yang berpusing-pusing macam roundbot. Habis itu apa kita mengaji itu apa dia? Hah? Jangan bergurau hidup ini tuan-tuan, jangan main-main. Gunakan dengan, bila ditanya, aku tak paham, kata dia. Tetapi sudah mengaji. Bermakna dia tidak ada perhatian waktu mengaji. Hatinya telah dicuri oleh pencuri sehingga dia lalai waktu mengaji. Jadi sia-sia masa dia duduk waktu mengaji. Apabila bertemu dengan masalah, maka dia tak dapat selesaikan, mungkin membatalkan, dia tak peduli. Jadi tuan-tuan, dalam hal ini saya bincangkan. Kalau orang tanya, tuan-tuan tanya setakat mana yang saya mampu saya jawab. Ya. Banyak. Kalau seorang ulama Mesir mengatakan, kalau sekiranya kita hadir ke majelis ilmu terlambat, makna itu sudah tidak beradab. Kalau sekiranya di dalam pengajian, maka dia telepon saya di jalan lagi, itu tak beradab. Soal jalan dia apa dia, itu dia urusan dia. Banyak sangat adab-adab di dalam mencari ilmu. Makna bila kita terangkan terlalu banyak, cuma yang kasar-kasar ikan kita pikirkan. Beradab maksudnya di dalam apa ni? Adab di dalam apa ni? Semua banyak adab dia. Ada adab. Sudah ada di dalam diri kita, cuma kita tidak tadabbur. Apa dia kalau sekiranya kita nak menukar kain, kebiasaan kain seluar dulu masuk, bukan baju seluar, tak ada. Ada aturan, cuma karena manusia ini tak tadabbur. Dalam diri kita sudah ada lengkap bagi orang yang boleh berpikir dan orang yang tadabbur. Dalam diri kita, man arafa nafsa faqad arafa rabbah. Kalau kamu kenal sudah cukup, kamu sudah mengenal tentang kebesaran Allah. Dalam diri kita ada. Dalam pemakaiannya, cara dia sudah ada. Kepala apa yang patut diletakkan di sana, letakkan dengan dia. Di kaki apa yang sudah ada. Cuma insan tadi tidak tadabbur, tidak ta'ammul. Sudah ada semua tertib dia. Kalau sekiranya tangan tuan-tuan berjalan macam ni kah? Satu ke belakang, satu ke depan. Itu kata Nabi, kun kal yadain, jadi seperti dua tangan. Wala takun kal ainain, jangan seperti dua mata. Nabi dah sebut dah. Ada dalam diri kita. Apa dia tangan? Apabila tangan tadi sakit yang kanan, tanpa diundang, tangan yang kiri akan dia gosok. Kalau berjalan, kata dia, supaya bukan macam ini. Dia satu ke kanan, satu ke belakang, satu nampak. Dan Nabi dah sebutlah. Wala takun kal ainain, kata Nabi, jangan seperti dua mata. Apa dia? Mata tadi apabila sakit sebelah, dia menjangkit ke sebelah. Nabi sudah sebut, jangan seperti dua mata. Mata yang sebelah ini bila sakit, dia menjangkit ke sebelah. Jadilah seperti dua tangan. Sudah ada. Pada suatu ketika, tangan yang kiri, dia komen tangan yang kanan. Kata dia memegang benda yang kotor, ya, benda yang kotor, maka dia pegang, dia yang basuh. Macam mana agak-agak nak jawab tangan kanan? Kalau tak dijawab, ini akan timbul pergaduhan. Maka tangan kanan menjawab, dibelikan jam tangan harganya 1 juta, tetapi kamu yang pakai, bukan saya. Nampak tuan-tuan? Kamu yang pakai. Saya sign tentang jual beli, tapi kamu yang pakai. Maka damai. Itu kata Nabi, kun kal yadain, seperti dua tangan, wala takun kal ainain, jangan seperti dua mata. Apa dia dua mata? Apabila sakit sebelah, maka dia berjangkit kepada yang sebelah. Oke tuan-tuan, saya ambil sikit lagi perbahasan kita ini, karena dengarkan, ada nantinya boleh tanya tuan-tuan ya.
Yata'allaqu bi qira'atil Fatihati mabahis, yang berkaitan dengan Fatihah adalah beberapa perbahasan. Kita tengok supaya kita senang beribadat. Ahaduha hal hiya fardun minas salati bi ittifaqi jamil ulama mazhab. Kata dia, adakah wajib fardu membaca Fatihah? Okey. Saniha, yang kedua, hal hiya fardun bi jami' qira'atis shalah. Sawan kana as-shalah fardun aw naflan. Wajib Fatihah ini dibaca sama ada sembahyang fardu atau sembahyang sunat. Ini soalan lagi, kita belum jawab lagi. Yang ketiga, hal hiya fardun ala kulli musalli sawa'un kana yusalli munfaridan aw yusalli imaman aw ma'muman. Wajibkah bagi seorang yang sembahyang bersendirian, sembahyang makmum atau sembahyang imam? Ini masih soalan lagi, tuan-tuan ya. Rabi'ah yang keempat, ma hukmul ala ajiz an al-qiraatil Fatihah. Apakah hukumnya dia tak boleh baca Fatihah? Boleh dia lepas tak? Itu masih soalan lagi. Khamis yang kelima, al-isyratu bil qiraat al-Fatihah yasma' al-qari biha nafsahu bihaitsu la haraka lisan aw lam yasma' wa yantiqu bihi atasihu aw la. Kalau sekiranya seseorang itu dia baca Fatihah, gerak lidah dia tapi dia dengar, sahkah tidak sah? Ini masih soalan lagi. Okey, boleh tuan-tuan ya. Jadi dia sudah ada soalan-soalan yang kita nak jawab. Wa ilaika jawabun an hadhihi al-as'ilah. Ada jawabnya lah, amal awal wasani. Faqad ittafaqa salasatan min a'immati ala anna qira'atul Fatihah min jami' rakaati shalah fardun. Wajib dibaca, ittifaq para ulama yang tiga kata dia wajib membaca Fatihah setiap rakaat. Okey? Bihaitsu la taraka al-musalli 'amidan fi raka'atin min raka'atihi batalat salatu. Kalau sekiranya orang itu tak baca Fatihah tadi, sesungguhnya sembahyangnya batal. La farqa fi dzalika baina an takuna as-shalah mafruḍah aw ghairu mafruḍah. Tidak ada beza sama ada sembahyang wajib ataupun sembahyang tidak wajib. Amma law tarakaha sahwan, kalau sekiranya dia tinggalkan sebab luka fa'alian ayat tabiraqati allati taraka fiha bil kaibid allati bi bayan wa fi mabas. Kalau sekiranya dia sudah tinggalkan Fatihah tadi, dia sudah teringat pada rakaat yang pertama dia tidak baca Fatihah, ganti sembahyang tadi, rakaat tadi tak dikira, kemudian tanpa dengan sujud sahwi. Okey. Khalafa al-Hanafiyah, Imam Hanafi ini kena perhatian tuan-tuan. Fi dzalika faqalu, berkata di pendapat faqalu maksudnya dengan dia dan murid-muridnya, inna qiraatal Fatihah fi sholati laisat fardhan wa inna ma huwa wajibun. Imam Hanafi dia bagi dua. Kata dia membaca Fatihah di dalam solat sama ada sembahyang fardu atau sunat, bukan fardu akan tetapi wajib. Nampak? Ini kan kita paham tuan-tuan ya. Bermakna Imam Hanafi membahagikan di antara fardu dengan wajib di dalam Fatihah. Bila fardu membatalkan solat, bila wajib tidak membatalkan solat. Oke tuan-tuan ya. Wa in syi'ta, kalau sekiranya kau nak baca kulta sunnatan muakkadatan bihaitsu tarakaha amidan fa inna salatul la tabtul. Kalau sekiranya kita nak bercakap, kata dia, kalau kamu nak cakap Fatihah sembahyang baca Fatihah itu pada rakaat, tiap-tiap rakaat bagi Imam Hanafi adalah sunat muakkad. Ini kena hati-hati, kena jelas ya. Sebab banyak orang tanya saya ini, kata dia memang ada dalilnya tidak perlu baca Fatihah, tetapi dia tak sebutkan siapa yang cakap. Ini berbahaya ya. Kalau sebut Hanafi, Maliki, Hambali senang. Wa dalilu ma'alai tahtal khatti, dia akan terangkan kan tuan-tuan, amma dalilu man qala inna fardun fa huwa ma ru'ya fi sahihain. Yang mengatakan mazhab Syafi'i, Hambali dan Hanafi Maliki wajib apa dia? Ada hadis yang sahih. Min anna Nabi sallallahu alaihi wasallam la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah sembahyang seseorang itu kalau sekiranya tidak baca Fatihah. Hadis sahih. Yang Syafi'i dia ambil nih, sebab hadis ini bukan hasan, hadis tadi hadis sahih. Tidak sah sembahyang seseorang itu terkecuali membaca Fatihah setiap rakaat.
tuan-tuan ya. Wa amal jawaan asalis wa huwa hal tufradu qiraatul Fatihah 'ala al-ma'mum fa inna fi tafsilan fil mazahib bayanuhu tahtal khat. Wa amal jawab 'anil rabiq wa huwa ma hakama al-aziz an qiraatil Fatihah. Orang yang tak boleh baca Fatihah dia lemah. Macam mana dia tuan-tuan? Di sini saya ringkaskan, fa in kana yaqdiru ala ayatiya bi ayatin minal qur'ani bi qadaril fatihati fi adadil al-huruf wal ayat. Kalau sekiranya dia tak boleh baca Fatihah, maka dia ambil ayat Quran tadi, kira hurufnya sebanyak Fatihah. Contoh dia Allah, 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 Allah. Itu yang dia dapat. Huruf Fatihah adalah sejumlah 156 huruf. Dia sebut Allah, Allah. Allah berapa huruf dia? Kirakan sampai cukup Fatihah. Itu yang terakhir. Kalau itu pun tak mampu juga, nah sebut Allah pun dia tak mampu, tak boleh, maka dia berhenti sekedar membaca Fatihah. Contoh kita baca Fatihah mungkin 4 menit, maka dia berhenti 4 menit. Kalau tidak, sembahyangnya batal. Itu orang yang lemah tadi. Oke tuan-tuan, boleh? Ada soalan? Saya stop sekejap. Jangan bisa tak tahu. Bila apa ni kadang-kadang sedih. Bila timbul masalah apa ni kadang-kadang tak tahu. Jadi kita macam berulang-ulang sebab sudah mengaji kan. Kita dah bertahun-tahun mengaji kan. Bertahun-tahun mengaji. Macam hari itu tentang sujud sajadah tu yang apa tu di dalam surah apa ni? Surah yang bukan tempat sajadah. Bila tanya tak tahu. Tapi sudah kita mengaji. Bermakna patutnya kena tanya lah. Jangan berdolak dalih, maksudnya kita sudah mengaji. Apabila ada orang buat yang pelik-pelik, contoh dia apa ini, bukan pelik, kita selesaikan dengan hukum tadi, tidak ada masalah kan. Oke, ada soalan? Apa sebabnya Imam Hanafi mengatakan sesungguhnya kata dia baca Fatihah tadi tidak fardu? Dalam surah Al-Muzammil, faqra'u ma tayassara minal Qur'an ayat 20, baca mana yang mudah di dalam Al-Quran, dia tidak khusus baca Fatihah. Ini dalil dia. Imam Hanafi mengatakan disuruh apabila sholat tadi membaca ayat Quran tapi tak dikhususkan Fatihah. Ini alasan dia. Kemudian pada hadis yang lain, wa iza qumta ila sholati fasbaq al-wudu. Bila kau nak sembahyang, ambil air sembahyang. Summa istaqbal menghadap kiblat. Summa iqra ma tayassara minal Quran, kemudian baca mana yang mudah. Tak sebut juga Fatihah. Ini dalil dia. Kemudian pada hadis yang lain, la sholata illa bi qira'ah. Tidak sah sembahyang terkecuali ada bacaan. Dia tak sebut Fatihah. Maka di sini Imam Hanafi mengambil dalil sebab mereka itu mujtahid. Ambil dalil masing biqawaidi dengan dalil masing-masing. Jadi kita Imam Syafi'i bermakna kena baca Fatihah setiap rakaat. Kalau tak tidak sah sembahyang. Apa dia? Sebab Imam Syafi'i ambil hadis yang sahih, la salata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah sembahyang seorang itu terkecuali membaca Fatihah setiap rakaat. Nampak tuan-tuan ini? Jelas ya? Jadi kita bukan makna di sini. Bila dah baca ini kita jelas. Kalau sekiranya ada yang mengatakan bila baca Fatihah imam bermakna makmum tadi kena dengar. Itu Hanafi. Ini sekarang berkumandang nih. Kata dia tak perlu, sebab kata dia umum. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Baca mana yang mampu. Kata dia tak sebut. Dia tak sebut Hanafi, dia tak sebut Maliki, dia tak Quran. Betul, tetapi Imam Hanafi dia jadikan hujjah dia ini. Bermakna kalau siapa yang bermazhab Hanafi, apabila imam tadi baca, maka makmum tadi tidak perlu membaca Fatihah. Tetapi kalau Imam Syafi'i mengatakan wajib baca Fatihah sama ada imam atau makmum bikulli rakaat setiap rakaat. Itu cerita dia, selesai dah. Cuma kalau sekiranya kita pukul di dalam Al-Quran tadi takkan dapat Al-Quran, sebab Imam Syafi'i bukan maksudnya diambil pada hadis yang saya tadi hujjah dia, sebab dia mujtahid. Kemudian Abu Hanifah diambil hujjah nih. Dua-dua ada hujjah masing-masing. Cuma kita jangan keliru.
Kalau sekiranya ada yang mengatakan besok, apabila kita berjamaah, apabila imam tadi membaca Fatihah, makmum tidak perlu baca, itu pendapat Hanafi. Hah? Oh, aku tak payah, sebab aku dengar ada yang cakap kalau sekiranya berjamaah tak payah baca tak baca, makmum tak payah baca. Apa dia? Dalam Al-Quran kata dia, wa iza quri'a al-Quran fastami'u lahu ansitu la'allakum turhamun. Baca Quran, diam, dengar supaya dapat rahmat. Diambil hujan nih. Kalau baca Quran katanya, jangan baca yang lain-lain, dengar saja supaya dapat rahmat. Tetapi Imam Syafi'i dia tidak ke sana, diambil hujah masing-masing. Jadi tuan-tuan, dalam hal mazhab ni kalau sekiranya kita di sana semua ada hujah. Mazhab yang 4 ni boleh kita raikan, boleh kita ambil mana-mana yang kita ambil, sebab mereka itu ada kaidah masing-masing. Oke tuan-tuan ya. Jadi jelas bagi kita. Jadi macam Syafi'i kata dia kalau bersentuh kulit laki-laki, kulit perempuan batal wudu. Yang ajnabi, yang bukan mahram. Kalau Imam Malik kalau bersentuh kulit laki-laki, kulit perempuan dengan tidak bersahwat, tidak batal wudu. Tetapi kalau sekiranya Hanafi mengatakan memang tidak batal, sebab bersentuh maksudnya bukan bersentuh, maksudnya adalah bersetubuh. Nampak tuan-tuan? Tetapi bermakna Syafi'i nampak terlalu berhati-hati. Kalau Imam Malik mengatakan kalau bersentuh kulit laki-laki dengan kulit perempuan tidak ada perasaan, kata dia tidak batal. Tetapi kalau ada perasaan, dia tak sebut banyak, sikit. Itu sebabnya Imam Syafi'i kata dia sentuh berwudu. Saya ceritakan, kalau sekiranya aku sentuh tadi ada perasaan sikit kan, nampak? Dan di sini sudah masuk setan, dia ganggu. Aku ada perasaan, nampak? Jadi Imam Syafi'i kata berhati-hati, ambil wudu. Bila bersentuh laki-laki perempuan, ambil wudu. Kalau Imam Hanafi jauh, kata dia, yang dimaksud bersentuh lamasnya adalah persetubuhan. Itu jauh lah. Tetapi Imam Malik yang agak bahaya sedikit. Kata Imam Malik, bila bersentuh kulit laki-laki, kulit perempuan, tapi ada perasaan, batal wudu. Ini perasaan tuan-tuan. Ada rasa kata ada rasa. Jadi Imam Syafi'i berjaga, sentuh, ambil sembahyang. Lagi kita tenang. Jadi Imam Syafi'i, saya bukan nak puji dia, sebab saya membaca kitab Mazhabul Arba', Imam Syafi'i saya nampak dia terlalu berhati-hati di dalam ibadat. Tidak terlalu keras dan tidak terlalu lemah wastia. Itu sebabnya pendapat Imam Syafi'i diambil di dalam sholat Jumat. Ada yang mengatakan sholat Jumat kalau sekiranya satu makmum, satu imam, sah. Ada yang mengatakan 15 orang, sah. Tetapi Imam Syafi'i ambil di tengah, 40 orang, kata dia orang yang Qori, mendirikan sholat Jumat baru sah. Ada yang mengatakan 10.000, lagi elok lah. Jadi Imam Syafi'i dalam bab ini, dia terlalu berhati-hati. Bukan kita tak masuk mazhab Syafi'i, tidak. Tetapi bila saya nampak di dalam peribadatan Imam Syafi'i ini, dia terlalu berjaga. Jadi saya bermazhab Syafi'i, saya baca Imam Syafi'i daripada saya kecil, saya baca kitab-kitab Syafi'i, bukan kita taksub, tapi saya nampak dalam ibadat dia terlalu berhati-hati. Oke tuan-tuan, jadi saya stop. Imam Hanafi tadi mengatakan, sebab kata dia tidak ada pengkhususan baca Fatihah, itulah hujjah. Tetapi Imam Syafi'i ada hadis yang sahih, tidak sah sembahyang kalau tidak baca Fatihah. Jadi Imam Hanafi dia tidak ambil ke sana, dia ambil yang ini. Itu yang disebut mujtahid, yaitu mayastambitul ahkam minas sunnah, minal kitab was sunnah biqawaidi. Orang yang mereka itu mengambil nas-nas daripada Al-Quran dan hadis dengan qawaid. Dia tak terikat dengan orang lain. Oh, kenapa Syafi'i dengan Hanafi berbeda? Tidak, itu tak boleh. Itu kita tak boleh, sebab dengan kaidahnya masing-masing. Itu namanya mujtahid. Kalau sekiranya dia tidak ambil bermakna dia disebut mujtahid mazhab. Contoh dia mengatakan tetapi qala Syafi'i, bukan dia sebut. Itu yang disebut mujtahid mazhab. Masih bergantung dengan mazhab. Yang Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi adalah mujtahid mutlak. Apa dia? Mayastambitul ahkam minal kitab was sunnah biqawaidi. Mereka itu mengambil nas-nas daripada Al-Quran dan hadis dengan undang-undang sendiri, dengan kaidahnya sendiri. Jadi kita tak boleh laga-laga mazhab ni. Jangan kita, sebab dia ada kaidah masing-masing.
Ini kadang-kadang kita sedih, kenapa kata dia berkunut, banyak orang yang tak berkunut di dunia. Janganlah, itu ijtihad Syafi'i. Kalau tak berkunut sila, tapi jangan ada domba yang ini. Sebab mereka ada kaidah masing-masing. Tak berkunut sila, tapi jangan kaitkan dengan Syafi'i. Kenapa Syafi'i berkunut sedangkan kebanyakan di Maroko, di Yaman, di mana-mana banyak yang tak berkunut. Janganlah dia ada kaidah sendiri. Kalau tak nak keluar apa, ambil mazhab lain. Itu cerita dia, jangan maksudnya kenapa Syafi'i ini ada, jangan tuan-tuan, jangan kita usik dia, sebab ini dengan kaidahnya sendiri, dia sudah berijtihad dengan ijtihadnya sendiri. Jadi tuan-tuan, mungkin pengajian kita yang berkaitan pada secara ringkas, kalau kita nak bincang banyak lagi dia punya perbahasan, tapi kita tidak terlalu panjang, yang penting kita paham. Kalau sekiranya baca ini pendapat Maliki, kalau macam ini pendapat Syafi'i, kalau ini pendapat Hambali, kalau jadi kita nampak sikit dalam peribadatan supaya kita jangan tak terganggu. Oke, saya serahkan kepada tuan-tuan, kalau sekiranya ada soalan kita sila bincang. Wallahu a'lam bishawab. Nasrun minallah fatun qarib. Wa ilaihi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada soalan boleh tanya. Sila-sila tuan-tuan jangan besok ada masalah pun tak sedap macam itu. Kita sudah mengaji bertahun-tahun, kita mengaji kat surau sudah bertahun-tahun. Kalau boleh cuma perhatian untuk kegunaan sekurang-kurangnya berkaitan ibadat. Hari itu bila saya bincang hari itu tentang saya buka dalam kitab Majmu', ada mata dia tak tahu mana boleh macam itu. Benda-benda itu kita sudah mengaji. Jadi buang masa kita duduk berjam-jam mengaji, bertahun-tahun, banyak kita bertukar kitab. Perkara yang berkaitan dengan diri kita dalam sholat pun tak selesai. Ruginya ya Allah, rugi. Oke, ada soalan? Ada soalan? Tanya boleh tanya. Sudah paham semua? Bila datang masalah besok jangan bila tak paham cakap tak sedap lah. Kalau tak paham tanya. Yang berkaitan hari kita sembahyang ke apa semua, yang berkaitan diri kita setakat mana kita bincang itu namanya ta'allum, belajar. Itulah cara belajar. Kalau sekiranya tak paham boleh tanya. Oke, ya. Oke, baik. Boleh. Ya. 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 Batal wudhu? Sudah selesai belum? Tak ada hal. Boleh, tak ada hal. Ya, boleh, tak ada hal. Keujuran tidak dianggap satu mamnu' dalam syara'. Kalau ada keujuran tidak disebut penghalang dalam salat. Tak boleh buat. Sebab mamnu'. Waktu sembahyang asar dulu, peperangan maksudnya umat Islam telah dikelilingi musuh. Kemudian sahabat tadi sembahyang lagi sembahyang. Tetapi orang kafir tadi jangan kita ganggu, mereka sedang sembahyang. Mereka itu memang sangat tak diganggu salat asar tadi. Sebab pada ketika itu belum lagi turun syiddatul khauf, sembahyang bila takut macam mana dia. Kemudian malaikat Jibril turunkan, sesungguhnya Muhammad apabila takut boleh lari. Bila kita sembahyang ketakutan, lari dulu. Bila dah tenang, buat balik. Jadi bermakna tidak menghalang sesuatu di dalam sesuatu ibadat. Macam tadi satu penghalang, maka dia tidak boleh memisahkan dia. Jadi kita buat tidak ada halangan. Ulang balik. Oke. Keujuran tidak boleh memutuskan ibadat. Kalau kita tak mampu, kita buat setakat yang mampu. Maka perkiraan di sisi Allah, maka kita buat dengan sempurna. Hadis sahih, idza amradal abdu asfar kutiba lahu minal amali ma kana ya'malu sahihan aw mukiman. Kalau kamu sakit tak boleh buat, kemudian kamu musafir tak boleh sempurna, tapi dikira sempurna. Hadis sahih. Ya tuan-tuan ya. Ada soalan lagi? Jadi tidak ada halangan. Sambung balik. Oke. Ada tanya lagi? Tidak ada soalan. Oke semua tuan-tuan. Yang kita bincang tadi jelas ya. Jadi kalau harap-harap bisa bila bertemu masalah kita dapat selesaikan lah. Supaya kita jadi kita, sebab masa kita dah makin pendek lah. Perjalanan kita nak bertemu dengan Allah dah makin hampir. Karena kalau boleh kita cuba
selesaikan urusan-urusan ibadat kita sekurang-kurangnya. Oke teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fafahamna Sulaiman kullan atayna hukma wa ilma sakharana ma'a Dawuda wa sahbina at-tayra kunna fa'ilin. Allahumma alif qulubana kama allafta bainal muhajirin wal ansarin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillah. Taqabbalallahu minkum. Asyhadu an la ilaha illallah Muhammadar rasulullah.